Бойцы батальона «Донбасс» не участвуют в акциях возле парламента. Об этом во время пресс-конференции заявил командир батальона ВСУ «Донбасс Украина». По словам Вячеслава Власенко, это проплаченные тетушки. Он призвал запретить использовать атрибуты батальона в личных целях. По его словам, такие ряженые не раз были замечены в различных акциях от имени батальона. И это продолжается с 2014 года. Це тітушки, які використовуються для вирішення бізнес-питань, бандитських питань. Були різні акції, де вони приймали участь на чолі з депутатом Верховної Ради Семенченком. Це були акції по нібито захисту аграріїв. Насправді це все робилося за гроші однієї сторони конфлікту.